«Россия» телеканалда Къарачай-Черкес кърал телевиденияны къарачай бёлюмю кесини эрттенги бериуюн башлайды. Эрттен ашхы болсун, республика! Бизни студиябызны къонакълары ала хар къуру да миллетибизни атын махтау бла айтдыргъан джашлары эмда къызларыдыла. Алайды да, бусагъатчыкъда бизни студиябызда кёп турмай къонакъ бла ушагъыбызны сизге кёргюзюрюкбюз. Ары дери уа сизге айтырыбыз: музей ол бизни миллетибизни ётген заманын, озгъан заманын ариу ачыкълагъан затды. Анга озгъан заманны кюзгюсю деп айтадыла. Бизни бай тарихибизни, халкъыбызны ашхы ариу адетлерин ариу суратлагъан затдыла музейле да. Гитче Къарачайны Учкекен элинде къуралгъан Рум къала атлы музейге 5 джыл толады. Былайда къарачай миллетни джашау джолундан, ариу ашхы адетлеринден хапар айтхан затла кёпдюле. Миллетибизни онглу, болумлу, атын махтау бла айтдыргъан адамларыны суратларын былайда кёрюрге боллукъду. Къарачай-Черкесияны 100 джыллыгъына аталып, быйыл кёрмюч къуралгъанды. Республикабызгъа, миллетибизге, Гитче Къарачайгъа да сый келтирген адамла бу кёрмючге берекет берип турадыла. Ала хар бирери бирер санагъатда тыйыншлы уруннган адамладыла. Бу музейге тамадалыкъ этген Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу культура къуллукъчусу Хубийланы Али ол ишин иги билген, тутхан усталыгъына толу берилген аллай адамланы бириди. 100 джыл республикагъа болса, бизни районнга да 100 джыл болады. 50-ге да юч элибизге, Учкекеннге, Терезеге, Мыкалгъа да 100 джыл болады. Сора былай бирча неме этмейин, былай уллу кёрмюч этсек, адамлары бла. Историяны, тарихни, миллетни джюрютген адам да адамларыбыздыла. Онглу адамла, кючлю адамла, аланы да кёргюзтюп деп, ол акъыл бла башлагъан эдик. Энди ма бу кёрмючде бусагъатда ичинде, ма былай картлада 450-ден артыкъ, бир-эки минг да алайды. Аллай бир адамны карты барды, сора келген адамгъа бери, немеге, аланы юсюнден да айтхан этебиз. Джюрюп неме этсек. Аны ючюн энди билмейбиз. Биз 10 февральгъа дери тутарыкъбыз районнга 100 джыл, ол къууанч аны бла бошалады. Амма джаш тёлюге не зат береди? Ма быллай кёрмюч джаш тёлюге нек керекди артыкъ да бек? Джаш тёлюню энди тюзю, биз бир заманда, мен кесим школда да ишлегенме, къайдам, культурада да талай джыл болду. Былай къалай эсе да, юзюлгенча болуп къалды. Бу джангы джашау башланнганында, керти да, мен да анга да иги киралмагъанлыгъыбызгъа этилген затла унутула барады, къалай эсе да. Бу музейде атлары республиканы тышында да белгили суратчыла ишлейдиле. Чомаланы Мекер эмда Хабичланы Магомет. Кёп болмай арабыздан кетген генерал джашыбыз Боташланы Къанаматха атап, Магомет аны сыйына бюст этгенди. Аны да бу музейде кёрюрге боллукъду. Былайда бизни къууандыргъан, сейирсиндирген да не зат болду десегиз, Къарачай-Черкес кърал телевидениягъа быйыл 30 джыл толады. Бизни студиябызгъа, телевидениябызгъа да сый берип, ол затха да эс бёлгендиле. Тарихни киши къурамайды, ол ата-бабаларыбыздан келеди. Бу музейде миллетибизни джашауундан, турмуш, маданият болумундан хапар айтхан бёлюмю да барды. Келген адамгъа ма бу къошланы, ма бу лепшокъланы Хусейин джашы Азрет этгенди ма муну. Сау болсунла юйдегиси, келини, джашлары, разы болуп, ма бизни музейге ма бери бергенлерине. Ол сабийле уа келселе, сразу соруп башлайла, бу неди деп. Сора къыйырдан башлап айтабыз, айтабыз, бек къууанадыла. Бу неди, бу неди, бу неди? Хар соргъан затларына джууап береме. Ма бу арбаз август айлада, август айда кетип, семьялары бла кетип, уллу къошла къурап, ма бу къошду, къошду. Ма муну ичинде неси да, джатхан джерлери, ашагъан джерлери, чагалары, кюреклери, не затлары да, ма чалкъычыкълары, сенеклери, не затлары да ма муну ичинде болгъан затлары, балталары, отунлары, къайдам, ма от ауузлары, джаркъалары, къазанлары, ийнек орун, къой орун, ма боюнсхалары зат да, энди кёресиз, ма деменгили адамны къолундан чыкъгъан ма бу боюнсха, ярмо, ма къарагъыз. Бек сейир зат. Не зат этедиле аны бла? Муну ёгюзлеге джегип, ма былайда, ма арбачыкъ. Ма бу арбачыкъ ёгюзлени джегип, ма мында ол сагъатда быллай арбала болгъанла, бирер одновозный дейле, бир немеси болгъан. Кёчер агъачы болгъан. Вот аллай арбачыкъла. Эки кёчер агъачны тарталмагъанла, тауда аууп, къайдам, башха тюрлю неме болуп тургъанла да. Ол себепден джангыз кёчер агъач бла. Сора ма бучукълары да, ма бу арбачыкъны, ма бу агъаччыкълары, джюк кёб саллыкъ болсала, ма бучукъланы салыб, ма былайгъа дери бичен къалагъанла. Ёгюзле тарта бергендиле. Сора джюклери азыракъ болса, муну ма былай этгендиле да, хо. И былайчыкъгъа олтуруб, джюклери азыракъ болса, таугъа, тюзге да айланыб тургъанла. Бу немеди, гылдууай дейле къарачайча. Ну, ручка для косы, билесиз да. Ол былайчыкъны затны сабийле къалай этелле деб, муну къыздырыб, агъачны алалла да, къыздырыб, неме, аллайда отда къыздырыб, сора агъачха салыб, муну иги тартсала, неме болуб къалгъанды. Сора хазыр этиб тургъанла. Сыннган, чалгъан сагъатларында гылдууайла сынаргъа кюч болгъандыла. Былайда бек сейирлик къарачай арбаз бла къошну кёрюрге боллукъду. Джашла къошда не ишлегендиле? Юй тыбырны сакълагъан тиширыула не бла кюрешгендиле? Ма ол соруулагъа джууаб береди бу арбаз. Бурун заманда къарачай юйню агъачдан ишленнгени бла белгили болгъанды. Аны ма бусагъатчыкъда кесигиз кёресиз. Аны тышында ма былайда сиз кёрген затла бары да къарачай арбаздыла. Къарачай арбазда уа не зат болгъанды? Сёз ючюн, быкъы болгъанды. Ма былайда кёб тюрлю затха джарагъанды быкъы. Кесигиз кёргенигизча, ма быллай тюрлю-тюрлю сауут-саба, аны тышында да къой сойсала, тюрлю-тюрлю этлени да ма бери такъгъан этгендиле. Аны тышында ма былайда сиз кёрген, ол ма былайда мюрзеу тюйгендиле. Ма былайда уа джюн тарагъандыла. Къарачай арбазда не тюрлю зат да болгъанды. Аны тышында уа джюн ийиргенле. Бизни къарачай аммаларыбыз джюнню ийириб, къарачай джюнден кёб тюрлю сабийлеге да, уллулагъа да чындай да этгендиле, кийим да этгендиле. Къысхасыча айтсакъ, сиз ма былайда кёрген затла бурун заманда бизни миллетибизни къаллай бай тарихи болгъанын энтда да бир кере кёргюзтеди. Къайсы бир музейни да ёсюб келген джаш тёлюге тарихни иги билирге уллу магъанасы барды. Бурун заманлада къызла тышына чыкъгъынчы, кеслери къоллары бла джаулукъла эмда къарачай чепкенле тигиб, аланы кийгендиле. Ма былайда музейде бизни миллетибизни эртде заманлада урунууда атларын махтау бла айтдыргъан таулу къызлары эмда джашларын кёрюрге боллукъду. Аны тышында ма былайда 100 джыл болгъан къобуз, бурун заманлада ма быллай къобуз бла согъуб, керти къарачай кийимлени кийиб, джашла бла къызларыбыз тойда ариу тепсегендиле. Аны тышында керти да ариу кийимле къызланы бир тюрлю бир ариу кёргюзтгендиле. Ма быллай къарачай чепкен бла ма бу джаулукъгъа да 100 джыл болады. Аны тышында бизни миллетибизни бай тарихи, ашхы ариу адетлери кёб болгъанды. Иги тойлары, миллетибизни тюрлю-тюрлю къууанчларында кёб затны кёрюрге боллукъду былайда. Аны тышында бизни къарачай халкъыбыз къаллай сауут-саба бла ол заманда кюрешгендиле, ма аланы да былайда кёрюрге боллукъду. Аланы бири ма бу джауджукъ. Сют башыдан былайда джау да этгендиле. Алайды да, ма бу ишленнген музейни баш мураты бизни миллетибизни бай тарихи, ариу ашхы адетлери унутулмаз ючюндю. Бизни студиябызны эртденги къонакълары ала хар къуру да миллетибизни атын махтау бла айтдыргъан, хар не тюрлю санагъатда да анга сый келтирген джашла эмда къызладыла. Алай эсе уа, бюгюн да бизни студиябызда аллай сыйлы адамларны бири студиябызны эртденги къонагъыды. Ол кёб болмай «Джылны устазы» деген аллай конкурсну хорлаб, миллетибизни атын махтау бла айтдыргъан Джаттоланы Абдуллахны къызы Чотчаланы Мариямды. Мариям, хош келигиз. Бюгюн бизни студиябызда кёрюрге сизни бек къууанабыз эмда алгъышлайбыз ма быллай уллу джетишимлеге джетгенигиз бла. Эм биринчи айтсакъ, келигиз, конкурсха дери. Бу джолну къалай сайладыгъыз? Андан башлайыкъ. Меннге устазлыкъ джолну анам сайлатды. Анам меннге школну бошагъанымда айтды: «Сен джумушакъ адамса, гитче классланы устазы болургъа джараулуса, сен устаз бол», — деб меннге айтды. Мен аны бла бу джолну сайлагъанма, 36 джылны ишлейме школда. Бир школда келгенича, ма бир школгъа келгенме, ол школда бюгюн да ишлеб турама. Былай, ана тилден сиз къалай хорладыгъыз, не зат келтирди сизни ма быллай джетишимлеге, къалай келдигиз, къаллай ачыкъ дерс бердигиз, андан бизге къарагъанлагъа хапар айтсагъыз. Ана тилни берген, къарачай тилни берген бир да бек сюеме. Джаратхан этеме сабийлени адетге, намысха юретирге, къарачайдан билим берирге. Мен алай сагъыш этеме, Биринчи ата бла ананы къолундады, андан сора школну бойнундады сабийни юретген, сабийни джарашдыргъан джашаугъа. Конкурсла былай башланды. Бизни школда хаманда къарачай тилге аталгъан ыйыкъла боладыла. Ол ыйыкъланы ичинде биз тюрлю-тюрлю ачыкъ дерсле кёргюзтебиз бир-бирибизге, бир-бирибизге къонакъгъа джюрюйбюз, конкурсла этебиз, назмула окъуйбуз, неда суратла салабыз. Аллай конкурслагъа къарагъан кеси бир да бек сюйюп школ тамадабыз джюрюген этеди, Лариса Медалиповна. Бу джолда барында да къарады да, андан сора кеси оноу этип, сен бар, бу джол бизни атыбызны бла районну атына бар деп, мени алай ашырды. Мариям, энди биз кёребиз миллетибизни тарихи бай болгъанын, хар ким да билирча, ма бу суратха къарагъанлай да адамла билирге боллукъдула. Не ючюн десенг, ма былайда бизни миллетибизни ашхы ариу адетлерин да ариу ачыкълайды ма бу сизни суратыгъыз. Ма мындан не зат айталлыкъсыз? Ма бу сурат мени ачыкъ урогум, ачыкъ дерсимди. Мен бу биринчи орун алгъан дерсни суратыды. Бизни къарачай тилни кесибизни джорукълары барды. Ол джорукъланы бири алай айтады. Къарачай тилде сёз болса, э хариф аллында джазылады, е хариф ортасында, не ахырында джазылады. Ма бу суратха сиз къарасагъыз, кёрюп турасыз. Бу эр кишиди, бу эгечди. Ала сюелип туралла алай. Э харифни хаманда сёзню аллында джаз. Е харифни не ортасында, не ахырында джаз. Сабийлеге былай кёзлери сейир болурча, ма былайда да ма былай муну бир сейир затчыгъы барды. Ма былай джаннган да этеди, Минги тауну да джандырады, къарачай деген сёзню да алагъа белгили этеди. Ичин ачсагъыз, муну ичинде сау дерсни хапары барды. Ма былай чыкъды, ичин ма былай ачсагъыз. А ма былайы да бек сейир этилгенди. Къарачай чепкен, къарачай эр киши боюн оюлгъанча хурджунчукъла этилгендиле. Аланы ичлеринде мен дерсимде не зат бла, болушлукъ бла дерс берген эсем, аланы джыйгъанма. Ма былай джабылса да, ма былайын да бек джаратама. Бу бизни кесибизни къарачай миллетни оюуду, мюйюзлю оюу дейдиле. Сиз бу оюуну чепкенлени этеклеринде, чепкенлени къолларында да кёрлюксюз. Бу бизни кесибизни оюуду, бу мени дерсимди. Сиз ма бусагъатчыкъда бизге къарагъанлагъа иги айыртып айтсагъыз излей эдим, ма бу къыз, джаш, быланы, была эгеч бла къарнаш. Ала къалай сюелирге керекдиле ала? Ма бусагъатда была эгеч бла къарнашча сюелип турадыла. Бир къарагъыз, джаш эгечин сол джанына салып турады. Къыз да аны сол джанына чыгъып турады. Ол бизни къарачайны адетиди. Биз джолда барсала, сормагъанлайына ким барады, бир-бирлерини къатларында барады деп сормагъанлайына билген этебиз. Уллу гитчени айырабыз, юйлю бла юйлю болмагъанны айырабыз. Ма былайда да сабийле аны ангыларча алай сюелип турадыла. Энди андан хапар айтсагъыз, сиз, мен ангылагъанча, нарт сёзле да айтхансыз ачыкъ дерсигизде. Къаллай былай нарт сёзле бла тюбедигиз? Къарачайны къаллай былай эсде къалырча нарт сёзлери бардыла? Ачыкъ дерсигизден энтда бизге толуракъ хапар айтсагъыз. Мен ма кесим ишлеген заманда, къарачай тилни, ана тилни берген заманда, кесим кесиме ма бу сёзлени айтып, ма былай юретеме сабийлени. Къарачай тилде ана тилни окъутхан заманда былай айтама: тилин билген сабий адебин билир. Тили бла адебин билген адетин билир. Тилин, адетин, адебин билген намысын тутар. Тилин да, адебин да, намысын да тутхан сабий уллу адам болса, къарачай миллетни сакълар, бетин джоймаз, джакълар деп, алай юретирге кюрешеме сабийлени. Биз ачыкъ дерс берген заманда кесибизни сабийлерибизге бермейбиз. Бизни танымагъан башха сабийлеге барып, кесибизни усталыгъыбызны кёргюзтюрге керекбиз. Мен бир кере дерсни биринчи школда бердим кесибизни районда, экинчи кере бери сизге келип, ара шахарыгъызда, 17-чи гимназияда сабийлеге бердим. Эки джерде да бир аламат сабийле бла, бир аламат джангы устазла бла танышдым. Эки джерде да сабийле меннге бек болушдула. Сорууларыма джууап берип, билимлерин кёргюзтюп, мен бек разы болдум алагъа. Ма быллай хорламгъа джетерча, сиз ма бу конкурсда не зат этерге керегигиз, не затны кёргюзюрге керегигиз? Биринчи мен кесими усталыгъымы кёргюзтюрге керекме. Мен сабийлеге къалай ангылатама теманы, аны ангылатыргъа керекме. Сабийле, мени дерсим бошалса, ангылапмы чыкъдыла? Ангыладыламы мени сёзюмю, джангы не затны билдиле? Мен аны кёргюзтюрге керекме урокну ахырында. Къарачай тилни берген бек сейирди, бек игиди. Сабийле кеслерини тиллерин билирге излейдиле. Билмеселе да, къолларын кётюрюп, «Мен ангыламайма, меннге энтда бир кере бир айт», — деп айтадыла. Сабийле билирлери келеди кеслерини тиллерин. Мен ма аны ангыладым дерс берген заманымда. Сиз ма быллай уллу джетишимлеге джетдигиз, джылны устазы, мындан ары сизни джолугъуз къайрыды? Мындан ары бизни Казаньгъа деп, сау Эресейде болгъан устазны да алайгъа чакъырлыкъдыла. Биз алайда бир-бирибизге айырыу этерикбиз, бир-бирибизни юретирикбиз, кёрюрюкбюз, байлыгъыбыздан, билим байлыгъыбыздан бир-бирибизге юлюш беририкбиз. Сора, къайдам, ортабызда маджалны да сайларгъа кюреширикбиз. Аллах болушсун. Алай а, ма бу джетишимлеге джетерге да сизге былай болушхан, къатыгъызда сизни кёлтюрген адамла болдула болур, ишексиз да. Ансыз джарамайды. Устазны ишинде ансыз джарамайды. Биз бир-бирибизге, сабийлени аталары, аналары, бир-бирибизге устазла болушуп туралла. Мен ма бюгюн да бек ма былайдан айтырым келеди, уллу сау бол меннге болушхан адамлагъа. Биринчи мен окъутхан джашчыкъны анасы Лепшокъланы Сафарбийни къызы Мадинагъа. Ол мени окъутхан сабийни анасыды. Биргеме ишлеген Айбазланы Абулкеримни къызы Аминатха, Хасанланы Ахматны къызына Аминатха, Лайпанланы Сулейменни къызына Асиятха. Ала устазлалла, биргеме ишлейдиле. Ма былай мен айтханымы ангылап, не бла болушайыкъ деп, алай биргеме турдула. Сау болсунла, ишлеринден да, юйдегилеринден да къууансынла. Сау болугъуз. Алай а бизге къарагъанлагъа, ана тилибизни былай иги сюерча, ана тилни сабийле да окъурча, атала, анала да эс бёлюрча, не зат айтыр сёзюгюз бар бюгюн бизге къарагъан адамлагъа? Мен айтырым былайды. Биз буруннгу миллетбиз. Бизге минг джылла болгъандыла. Бизни миллет этип тургъан бизни тилибизди, бизни динибизди, бизни культурабызды. Ма бизге дери джетгенди, минг джылланы таркъаймайын. Энди таркъая башлагъанды. Сабийле сёлешгенлери да къыйналады. Сёзню магъаналарын да чалышдырып ангылаялмайдыла. Алада аланы терсликлери джокъду. Алада бизни терсликлерибиз барды. Биз кесибизни джюрютгенибизге кёре болалла сабийле да. Ма мындан ары мени тилерим аналагъа, аталагъа, юйден башланады. Тил, ана тил деген, ол туугъаны бла бериледи. Ана тил деген сёзню мен алай ангылайма, масала, туугъаны бла бериледи адамгъа. Сизден башланады, атала, анала. Андан сора бизге келеди. Биз хаманда болушурукъбуз, юретирикбиз. Мен ма бек эсим бёлген затха айтайым. Сабийлени гитче заманында мультфильмлеге къарай башлагъан заманда сабийлеге орус тилде мультфильмлеге салып башлайла атала, анала. Бир да аламат къарачай тилде мультфильмле барла. Тилленнген заманда сабийле бизни къарачай кесибизни харифлерибизни, тауушларыбызны айталмайдыла. Ала барын да айтырча, гитче заманларында ма анга къарап башласынла. Сёлешсинле юйлеринде, балаларына къарачай тилде сёлешсинле. Бир сёзню, алай айталла алимле, бир сёзню адам эсинде тутарча, аны алты кере эшитирге керекди. Алты кере ол аны не сёзлемде, не айтымда айтыргъа керекди. Айтыгъыз, сёлешигиз, юретигиз балаларыгъызгъа. Биз да, устазла, кесибизни орунларыбызда не зат къолубуздан, къарыуубуз келлик эсе, биз кюреширикбиз. Сау болугъуз. Бюгюннгю бизни студиябызгъа келип, ма быллай магъаналы ушакъ этгенигизге, мындан ары уа ма бу энди келлик конкурсларыгъызда, джыйылыуларыгъызда сизге уллу джетишимле теджейбиз. Багъалы къараучула, бизни тилибиз керти да байды. Эртте заманладан бери бизни ата-бабабыз бюгюннге дери бизге бу тилни келтирген эселе, бизни да баш борчубуз бу тилге сый берирге, аны сакъларгъа. Туз дам кибик таза, кирсиз ана тилим, кёкча мийик, кёлча тюбсюз ана тилим. Эфирде уа заманыбыз муну бла бошалады. Сау къалыгъыз, эсен тюбешейик.